Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore bái. Yar baade Western News hoódde media íbattú ekkán hóbor publish goijjé. Dehór na screen or maze Doctor Yunus sábor foto de Bangladecor military general Jamal Usman hoódde íba mallaya. Te eçé to beci lamba lekí, añí mozmun nan onorare buzái di, zara Burmese no buzó mor bái ain. Yar age Kula Tammagar Attorney General Antonio Guterres Bangladecor maze visit goijjil de yá, Doctor Yunus sáb loi dol óiye ekkán hotá hoil de. Bangladec loiyóre Arkan loiyóre de asé ekkán rasta goríbo ítara, mani Arkanor maze modot sodot foóñsaibálla buliyóre. Endilla hoiyóre Kula Tammagar Attorney General Antonio Guterres hotá yián hoil, añárattú Mog bagile hotá hoó foribó. Bangladec loi ar de Arkan loi ekkán de asé rasta gorá foribó, Arkanor maze modot sodot foóñsai fara fán, en hoiyóre ekkán hotá hoil ba. Yiánore Doctor Yunuse kobul goijjé. Te yiánor mutallek Bangladecor zendilla military general asé, zibar nam Jamal, Boicóu Jamal Okar Usman hoódde íbaye huciyari diyóre Bangladecor yagi zamandar Doctor Yunusore hoódde hondilla. Kula Tammagar hoó loiyóre zodi Doctor Yunus sábe Bangladec loi ar de Arkan loiyóre de asé modot sodot foóñsaibálla buli ham yián gorédde óile Bangladecor kanunor uore de asé pressure goríbo, Bangladecor kanunor uore, Bangladecor uore de asé thík ek goríbo. En hoiyóre huciyari diyóre hoiyóre Doctor Yunusore hoiyé hoódde. Hone hoiyé de Bangladecor sei ujiso Boicóu Jamal Okar Usman hoódde híbaye hoiyé hoódde. Zone, te aró lamba hoó lekíyore, aró íbaye hoódde hondilla, Doctor Yunus hoódde íba uggúa yagi zamandar, íbare honó public e bút diyóre banaiyé de hókumot no. Íbaye ham ín gorí no faribó, zodi gorédde óile Bangladecor uore de asé, thík ek goríbo, kanunor uore, Bangladecor kanunor uore thík ek goríbo, en hoiyóre, íbaye de asé direct huciyari diyóre Doctor Yunusore hoiyé en hoódde. Aró bútor babote Bangladecor maze bút goríbar mutallek ó eçé de asé hoiyé, zoldi bút goríballa Bangladecor maze ekkán kanun boibálla uggúa kanuni búte de asé raza tuliyóre de asé ekkán Bangladecor maze kanun boi garaibálla hínor mutallek ó eçé lekí. Buzón né? Tóile ziyán ekkán muhím hotá óilde, Bangladece de asé Kula Tammagar hotá loiyóre ziyán de asé Arkanor maze modot sodot foóñsaibálla buli tará uggúa zibá step loil, yián ói no faribó. Yián de asé Bangladecor military general Boicóu Jamal Okar Usman hoódde íbaye hoói diyé, direct buli hoói diyé, huciyari diyóre hoiyé, yián zodi goródde óile Bangladecor kanunor uore de asé thík ek goríbo, Bangladecor kanunor uore pressure goríbo, yián gair kanun íba hoódde ri. Buzón né? Te yar baade yó Arkanor zominor maze de asé, zin public ókkol de asé táki goi, ítara de asé ehón háite, loite, táite, ítarar sehétor mutallek, ítarar talimor mutallek, beca beci dukkór halotor maze asé, en hoiyóre nizottú, ebbe nizottú zaiyóre lekí óiyo. Tóile eçé zara Burmese fori zano, onora gúniyóre fori zare, eçé beci hotá ókkol lekí, añí baiththá gorí mozmun nan hoói di de, ítarare zara Burmese no buzó, ítarare hoói di de. Tóile abbar hoór báindore, ziyán ekkán Kula Tammaga de asé, Arkanor zominor maze Bangladecor loi ekkán ziyán rasta goríbolla sail, yiánore de asé Bangladecor zibá sai ujiso asé, Boicóu Jamal Okar hoódde íbaye direct inkar gorí di, huciyari diyóre hoiyé, Doctor Yunusore. Ín gorí no faribí, en hoói di. Goródde óile Bangladecor uore pressure aibó, Bangladecor kanunor uore thík ek goríbo, en hoiyóre direct mana gorí di, buijjó né hoóre? Hás gorí Bangladecor hókumotor mutallek, Bangladecor military mutallek de asé, yar agottú añí hoilam de asé, onora aró bout báinde hoiyé de fúinno de óibo. Bangladecor military hókumote de asé, Amerikare golai, Indian tela loi, Amerikar tela loi, Mog bagire de asé Arkanor zominor maze modot di, theliyóre, tarar moksod zin asé, hínore hásol goríbolla zar zar moksod zendilla zendilla asé eriya. Te zinis yiánore de asé Bangladecor military kobul goijjíl foila. Dhaktor Yunuse kobul gorónor mani militari kobul gorí dil de, hotá buijjó né? Te ehón yiánor kélaf de ze hókumot, Bangladecór hókumote no buzíleyo, pablike buzí faijjé. Pablike zani faijjé. Pablike zani fariyóre zañça zuta loi neeli giyé rastar maze, sóo. Zañça zuta loi neeli giyé goi. Amerikar zodi eçe zaga dódde óile, ki ki óibo ódde zinis yián pablike buzí faijjé. Pablike buzí faijjé ar ehón dekí de, añí bout tarjuma gorí diyí onoráre ya. Bangladecór sei uji cóu Jamal hoódde, Jamal Okar hoódde, íba de asé, íbar eradare bodoli félai de dehá zar. Western News ot ki hoiyé de, añí sónome gorí diyí onorá fúno. Hé, Dhaktor Yunusore direct uciyari di hoór. Hé, Arkanottú zodi, giya Bangladecottú zodi Arkanor zominor maze modot sodot goríbolla tuáñra rasta íba goródde óile, Bangladecor uore pressure aibó, Bangladecot asé kanunor kélaf óibo, Bangladecor kanunore thík goríbo. Tar mani Bangladec tukura ói zaiboi. Kúli no hoó de, hotá buzón, rakí hoiyé de. Rohingya maincór hotá dur hoó de. Kiyólla pablikor andaz buzí roibo. Bangladecor militari añí ar age hoóilam, inor matár maze gú goillé de. Hotá buijjó né, ine Indiyar icára loi, Indiyar usala, giya gorí, tula loi asé uçí gil goi de. Ítara fissá báfi no sá, Bangladecor ki hálot óibo ítara báfi no sá. Ehón buzí faijjé. Pablik zotó maze zañça zuta loi de rastar maze neeli goi, buzí faijjé. Bangladecor militari jeneral e buzí faijjé, Dhaktor Yunus sábe buzí faijjé, buzón né? Ehón ki goríbi? Bangladec yián democracy dec, pablikor kélaf hono zai faribá né? Ba pablikor kélaf gile, hé, ki óibo de yián tará zane. Yián kiyólla democracy dec yián, yián jomhuriya dec Bangladec yián. Buzó? Pablikor kélaf hono zone zai no faribá. Tóile tuáñrar zin ganda plan loila, inor hálot ki óibo? In kamiyab óibo né? Ói mekana báfi só. Etolla hámica hoói de mor bái yián. Allar ziyót razi, Allar ziyót razi, hé, duniyai uddá yót. Buijjó né? Allar hókumor baáre kiccú ói no fare. Tuáñra zoto goríba goró goi, tuáñrar mon mani honó ham nái. Edún manúic Rohingya óite, Bangladecor pablik óite, Allar hañsé dua gorédde, honó ekzonor dua ki Allaye kobul no goré né? Allah bálair torof loi za añáre. Zulumottu basai rakís. Héndilla dua gorédde no, hañsé no asé maze. Allaye mozlumor duare kobul goré. Buijjó né? Allah hókkor sáñte. Eddur maze yó Bangladecor zin jeneral ókkol asé, militari zin daidor asé, Bangladecor zin gom song ókkol, tuáñrattu buzí faro sá. Musolman hísabe, tuáñrattu din Islamore study goró sá. Honódine no faribá. Tuáñrare pablike banaiyé de. Pablik aijja buzí faijjé, pablike eçe Amerika golaile Bangladec yián hálot hondilla óibo tará buzí faijjé. Etolla zañça zuta loi neeli goi de. Zañça zuta mara no more tuáñrare, eddur maze tuáñrare ekkán dhoóñr beijjoti. Añí hotá iín ar age hoilam, Bangladecor jeneral ókkolottu matá maze gú goillé de. Iíne gadár solla dóijje de, yián hoilam añí ar age. Buijjó né? Tuáñra hakiki tuáñra gadár solla dóijje de. Etolla tuáñrar uore aijja zañça zuta uiththé de, deikkó né? Honódine kamiyab ói no faribá, incállah, biiznillah, buijjó? Hókkor uore aiyó. Bekkún hókkor uore aiyó. Mozlumor sáñt do. Toi Allaye tuáñrare sáñt dibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.